Oweko an dong kare ma Cebali obino, latinna wek dong anyutti tic ma dong tic ocako tiye, ma dong gityeko operation ki soroti, ma dong an atac ni gidwok tipo pa Acholi cen, gidwok tekwaro pa Acholi cen. Tipo-ni pe mewa, tipo-ni was brought by Okolonian. Awaco bot Cebadi, in the name of the Father, odonyo i kom Cebadi onongo konya, Son odonyo i kom kony, Holy Spirit odonyo me lakwena. Pingo? Holy cako neko dano nining when it is holy? Holy neko dano nining ma nyuto ni gin man tye behind the holy? Gin en aye ngo? En aye mono Lord Resistance Army ma Jesus kulu ma an bene aye ni en tye ada muto bene ada ocer bene ada dok bene aye ni en maleng cako neko dano nining? Ma nyuto ni mono okelo tyen tipone ki tyen lok ango? Lord Resistance Army, the Almighty God, Holy Spirit which was brought by colonial. Pingo neko wan? Neno ka ma dong Ecau odoko lapoya. Dong kare awaco ki man dong ogudo kom dini. Tye ka nene wai. Dini ocako lweny dong marac tutwal i kom gin ma an acako timo research-ni. Dennis Pierre obino kany mwaka 74. Bot Brigadier Sebali oye ni kitum piny. Oyotoyot kit Esther owaco. Kilwongo ladit ma kilwongo ni Gu ma tumo Gu. Kilwongo ni Wod pa Ojwang ma en aye ogamo mono kany. Kono nino obino onongo en rwot tye kany i wi got. Got eno tye got pa Jehovah tye kany kilwongo ni Bolgoa mo tye weng poa. Imoro bene poa, lumaro bene poa, pakwogo bene poa, latyena acel bene poa, adag dano bene poa, labidwogo bene poa, weng poa wa jo labongo ma mono obino onongo tye kany. Itye ka nene weng? Wek wan otiyo ki poa egi-ni me juko lweny i mwaka pyerabongwen abic. Kitongo ki gutin the following day olum obino gik loka gang adidi olweny pe onyono tongo. Man eni dano myero gulok lok ada ni ka ginongo gin ma konyo dano gitiyo kwede. Pien an dong anongo ni timone an me abedo lakatel timone pe timo ma konyo wan dong tye ka tyeko wan atyeka. Dong myero gidwok tekwaro ci gitimo ada i kare pa Bosco Oryem. Obedo dong mwaka adi ma lweny olokke o lweny dyeceng ogik nongo tero kuro ma giketo pe. Lweny dok olokke dyewor. Lweny olokke dyewor o i mwaka pyerabongwen wiye aboro kicito tumo lagoro. Wacoko dano weng ma kany abayo koro lukung bagala bola ogul koro arona weng gubino i gang pa lagoro. Konyo dok woko kwene i Southern Sudan nino acel keken lumone ocwalo wa lori abic me tumo tekwaro pa Acholi. Pien aloko lok ada i nyim Lubanga mucweyo polo ki lobo ni kicoyo lok pa lagoro i dyekal pa Ocola bot muno ma gilwongo ni Dennis Finn. Cit i checking i gine internet ka pe inongo Dennis Finn tye kunu. Ka inongo Dennis Finn tye kunu wek otite bot Esther. Ocoyo dog Esther i kwene ki gamo Ocola. Ocola bene obedo akobo doga pien an pe angeyo leb mono. Ka dini tye ka lweny i koma lamak bendera Ocola. Ocola aye ocoyo gin akite ni. An bene akwero ki cere nen ma ocwala ki penya lapeny abic ba an pe aromo gamo ne lapeny namba angwen gudo kodi tekwaro hmm? Pe ber ka an dok aloko lok me tekwaro jo joki ginyim ngo nyim muni ka kae ocwala mono tami loki ocwala oye en omiyo bota go ahead ocwala cako gemo an pe aloko i radio nining kun en oye man aye lok ma pire tek about dini atye ka cito ka gudo dini no Tye ka nene weng. Dong almost atyeko tekwaro mo ma mere pe aol mudonge dok bino binongo. Tye ka nene weng. Ka ocito weng en dong etingo yat riya tye i gang pa lagoro keca. Yat riya mo calo otingo ni oomo ki kwene oomo ki Jerucalem. Yen lok mac ma mo itong i dye lum kany pe bedo yengo lawiny pa lagoro. Tye ka nene weng. Nyo ka iwango awanga macalo nyonyo, luwang luwang nyonyo eni bene dong dong gilego bene kudo. Yat riya giwango ki Elija, giwango ki gitegi dog pa ger kany ko. Ni en dong etyeko gato yat riya i gang pa lagoro, agoro tye peke mo jok pa jo bajule mo lok bocole. Eni ki tam ango ma tye i wi Ocola macalo bicop kun en aye okelo agoro i kare pa mege o i kare pa gitara en dong dagi pingo? Wunen kit adwala pa Ocola kong. Man lok eni oket ka maleng man mere pe alwor. Dong amito adok kit ma okelo ngat obino kwede. Lagoro me an dong awaco bot ni oryemo kony i bola mutimme i gulu-ni kitumo i nino adi? Nino aboro me dwe me apar wiye aryo i 2000 nono. Kicito i tumo gang pa lagoro. Kicito i to dong tye obino oo kit gum dano adek oto. Watimo ngo? Ni okel latong macon-ni, latong aye bene tye i gange kwede cani. Latong macon-ni nongo wiye tye oduk, kona pa yat moni nongo ojange ni, ci kicomo nyonyo iye. Owaco ni eni side effect pa tong remo ma dano oto Zaire wek otyeno okelo to Ebola. Kikwanyo lutino muto-ni weng kiketgi i running waters. Ci kikwanyo tipo pa lutino kilwongo kinigagi ni weng kiketo i pii, kiketo wer romo iye ka kitweyo ki kwene. I kulu ma kilwongo ni Agora. Nino aboro gitumo Ebola, nino abongwen ngat mo oto pe ocito i ceking ot yat. Pingo pe dano ye gin akonyo dano? Kolera. Kigoyo gurup pa dano weng ni cilo ma okelo kolera. Kiryemo gemo, kolera ogik. Anyo ma neko dano nino acel otero pyero abic. Kiryemo gemo anyo ogik. Dong anongo ni kitem kong eni ocito adek piny. Ka nene weng. Dong amito awac boti bino pa muno kany. Gin muweko tin ocwala ki ludito dini ma gitye ki tai macek i ngutgi matar-ri giyelo wan ma nyuto ni okolonial pud tye kany. Kun wan dong onongo loc ken ba latinna. Wan dong onongo loc ken. Ma Kenya owero bene ni Okoloni umekwisha kwetu hapa Kenya wadugu. Ni okoloni an dong otumo. Wan dong pe wamito okoloni an. Wan bene ki Uganda kany bene giwero. Kenya is not independent. Kenya is not independent. Kenya is not independent. What about Uganda? Needs independence. What about Guyana? Needs independence. All Africa needs independence. What is independence? Kare man dong Uganda timo bal me weko jami ma mono okelo. Mono okelo ngo? Okelo kit me loc kilwongo ni administrative mono okelo botwa kany. Owoto kacel ki yat ariya ki Baibul. Lok mo bot oloko i nino ma en miyo speech me acel nongo radio pe onok, radio tye ka mabana lokke tye i wiwa kobedi cani. Obot owaco ni mono en dong ekwanyo Uganda otum mundo ocit tugi. Dini mudong kany-nyi en myero eket cik i wi dini. Ocako ceng tin pe amito winyo lok ni Anglican Church. Pe amito winyo lok ni Protestant. Ocako ceng tin aloko ni Church of Uganda. Dano odongo oduro bote ocako. Ka dong Church of Uganda, wacito waneno ni bedo wan me bedo Church of Uganda waye. Hmm? Bedo Katoli, Katoli pe oloko megi. Watye ka miyo tye me konyo gin wek Katoli obed maber, Protestant obed maber. Ci ka dong tye ka waneno ni dong to dong tye ka bino madwong, pingo pe wadok i tekwaro jo adek pingo? Okolo niya dong peke. Guwoto ki Baibul, guwoto ki yatariya ki structure me kit me loc. Kikwanyo kono weng, jo obwoto bot structure odong. Muno ocito, gibwoto bote. Kara man, the structure ma gilwongo ni boma-ni pud tye. Itye ka neno? Boma te lokke ningo? Boma me Kitgum, boma me Kampala, boma me Jinja. Onongo gilwongo man ko? Boma me kwene, boma me kwene. Kara boma ni tyen lokke tye. Boma te lokke ni British Organization Military and Administration. Stroke dini. Dini pe ocoyo. Ma jiri dini ma myero oket iye. British Organization Military and Administration ene boma. Oa dong ma. Kun the structure pud tye. Kit me loc pa Acholi. Acholi tye ki dwor acel keken. Uganda bene tye ki gine kabaka keken. Ci the structure pud tye kany. Oweko bene gudoyo guroyo dong acikari matek the silent bullets ma pe mwoc en ludini i kom tekwaro pa Acholi. Ka in igengo ni an pe akwer dakona, in dong itye mudungo ma pe mwoc. Ka in dong igengo ni pe acak nying latinna ki nying kwara, ma nyuto ni in dong mudungo ma pe mwoc. Kun kwara onongo pe obedo lakwo, kwara obedo ki gum lacek cam kor gin ango, amito acak in dong idagi. Imito akel nying Luka. Luka ni te lokke ningo? Luka obedo kulu pa Luromans ma konyo gin gitugi kunu. Man acito i kom dini. Nying en ma nongo wan ocako ma nyuto ni an nana awaco ni mono an pe atye ki twero me kwanyo in buko in i abirana. Pingo ocito ki buko lutino wa i abira pa Western World? En ma wan akelo jok pa jo Ajuri, en kono ekelo jok pa British atimo. An aye ni ot lega obed tye, bene pe amito lweny iye. An bene pe amito cako ot legana. Ci ludini in ango? Pe bene abicako ot lega. Pien aa ki botgi officially. An bene apwoyo ni Katoli ocwala dong aneno Jerucalem. Ci dong anongo ni lok ma kikelo i lok goba. Oweko an aye research that anongo ni myero ikonya actually. Ci Katoli gire pe gitye ka yela. Lit meno i komgi gin ma aloko ni. Ento dong pe giromo yela pien atito reasons. Man lok ma dok kom dini. Wek dong adok ki bot muno. Muno dong mubino kany kong me acel the book me acel i wi lobo kany ma Africa oneno en aye the Europe learn about Africa. Lurot piny gubino gurot Africa, gulone bot Asia weng, ka ka ma power tye iye, ka ka ma kwiri iye. Myero wun wunge kit atero ocako balle kwede, wun lutino, ni buk me acel kicoyo ni Europe learn about Africa. Pingo? Gu learning about us, wan wapwoyo kwarwa wawaco botgi. Gunongo ni wan lulonyo, Lonyo pe cente, watiyo ki barter system. Ka iceko nyim, ngat ca oceko bel, waloko nyim ki bel. Man kit ma acwele kwo kwede. Jo-ni gubino gunongo ni wan pe wamako lok i cwinywa bene, waworo tum, waworo jami ma naka kwane weng, gukwano weng. Gunongo ni walony ki cwinywa, lonyo en aye i cwinyi, lonyo pe cente. Lubanga bene pe otero, Lubanga otero dano, ento pe otero cente. An apwoyo bene ni cente bene okonyo wan, ento cente dok oryem tekwaro pingo? Dong Baibul en ma kikelo ocoro tekwaro acora marac, tekwaro ocito wa cen ma wan pe bot Lubanga. Kun ka onongo wabed kacel ki tekwarowa, nongo watye bot Lubanga. Wan dong watye i Baibul pa jo moni-ni, wan bene pe wangeyo jone. Gin mono ocoyo i mitigi ma lweny i kom tekwarowa. Itye ka nene weng? Buk ma gilwongo ni Katikicimo obedo buk pa Kateri. Latina eni pe weko oa ki i gin eni. Buk ma gilwongo ni Katikicimo kikelo cik pa Moses cik abiro kite ka gilwenyo kwede kit ma tekwarowa obale kwede. Itye ka niang? Kit ma tekwarowa obale kwede en aye buk Kateri ma gilwongo ni Katikicimo ma waco ni o me acel cerowa pe igung ki ngat mo ma pe Lubanga pe itye ki jok mo o namba acel. Pe ineki, pe itim calo me mwaka ca, me ryemo lacen, me tumo kir, me bolo joki, me kweyo abila pe itim. Mono buk katekicimo ma ka dong iwero awera. An an akwano lok otyeno ki wero awera. Oba moja ni pe ibed ki Lubanga mo kene pe an kono. Tyen lokke ni o me acel cero wango, o me acel cero wa, gwok wa gen kom gin ata calo kwong tak kwero lutino wa mon romo ki yo koko winyo yoka gajut jiro wa gin gin ducu ma twere pe bot Lubanga mono wawero awera. Olweny i kom gin ma akwano ma. Tye ka nene weng. Atye ka bino kakare. En o ma aryo cel bi waco ni ngo? O ma aryo ma acel bi waco ni ngo? O ma acel cero wanga, o ma acel cero wa. Gwok wa gungi gi nono bong Lubanga, gwok wa tye ki jok, gwok wa neki, gwok wa tim calo mwaka ca me aywer, me ywelo acel, me tumo ki, me bolo jok, me tedo kot, me kweyo abiro nano awaco. Then the second one waco mono, O ma acel cero wanga, o ma acel cero wa, gwok wa gen kom gin ata, calo kwong tak kwero lutino wa mon romo ki yo koko winyo yoka ka jut jiro lenga wa kit gi ducu ma pe otwero a ki bot Lubanga. Eni weng jami ma wan wakwo kwede. Ineno? Gulwenyo oko iye. Mon dong wan myero wakwe wapo pi ceng madongo. Ceng madongo en aye Sunday pa cwar daa gini. En myero wan oti kwede. Ceng madongo en aye ceng ma pas, ceng pa Paska. Ceng madongo en aye Christmas ma pe bene gang gini. Guketo ka icito i Rome inongo ni lok me dini pa Yecu Kricito tye 6 kilometer square keken an acito i Rome. Inge gweno dong tye gin mo mapat dong ma dong mere pe gingeyo. Ot lega bene pe kunu. Ot lega tye en square kilometer abicel keken. Mono gin ma acalo witnessing. Ma Lubanga okonya iye, dong bene pe acayo co ma kombeddi-ni, pe bene acayo ni co-ni oti marac-ci, guti gire ngecgi peke, ento Lubanga oyero an pi to pa luum, luum oto, amin otiyo ki luum, ci kare ma amin otiyo ki luum, luum oto, Lubanga dok otiyo ki amin me diyo Christianity me cito i Jerucalem, wek an abedo one of jo ma ocito i Jerucalem. Kun ocoyo ni Katoli pe, CMH pe, Morokole pe, kit gin mo keken pe. Pe tye wa lujaro ma pe aneno. Wabedo kono nino aboro walego bene peke pe walego. Kun ca tye ngo? Orthodox tye ka gwoko lyel pa Yecu Kricito ma aneno ki wanga. Orthodox pe bene gilwongo ni lega gidoro adora ruk ruk lega mo bene pe. Ento i Rome mono lego. Ci dong ka inen gin ma mono otimo i koma. Ma nyo ni muni gua gubwoto kit wic man me kwero ni pe wati ki power ni wek gin gilowa. Matek dong gin amuni mito ki botwa, watum woko wek ngo odong botgi ma bene watye ka tumme. Dong an about muno dong atito botwu eno ni muni guturo kong gin myero gulweny alwenya en British gin ki Italiano ma nyuto i kare ma gin dong gutimo research dong otum gudok i parliament ma megi guwaco ni mono jo-ni cani pe gude. Jo-ni ca gulony, pe bene giparo gin mo pa ngat mo, ci dong ka ma icito kunu parliament dong omoko ni wawoto ki yatariya ki Baibul. Gumoko ki parliament ma megi ba. Then the second book dong ne mono Africa learn about Europe. Kong gu learning about us me destroying our culture. Iniang? Ka dong gubino dong wan dong wacako learning about Europe me tiyo ki cik pa Moses namba acel. Itye ka niang loka? Europe learn about us. Ka dong man dong gu learning about us gubino ki book ki yatariya me destroying our power ki culture. Wer eni nyuto ka maleng ni kwerwa ni ticce dong pe. Tye ka nene weng. Ci dong gubalo jami mapol loko weng. Kome gua guwoto ceng ocolagi. Cola dong omedde mere ki lweny. Tek ka ngat okelo gin mo ma kelo alokaloka myero gilweny woko iye. An dong alwongo nyo ocola pien ocola aye dong oryene kit okelo lagweno wa tiko bel ki dero. Itye ka nene weng. An pe aromo lwongo nyo ladini mukene. Muni dong ma gularo lobo eni kiloyo Italiano. Ma were bene tye, Gerija oloyo, wek atol olyel otigi wange ni, Gerija oloyo, oh, wek atol olyel otigi wange, Roman otigi tye, Gerija oloyo, wek atol, kiwero eni dong, acweri dong guwero, mony mony man dong guwero. Kare ma British oloyo guwero, wer me ywayo bendera ki malo me loyo Uganda, wero tye. When Britain's first at heaven command, he rose from how day Jews men. He rose, he rose, he rose from how day Jews men. This was the Satan, the Satan of the land. Britain's Never, never, never shall be slave. Rule Britannian, Britannian rule the world. Britons never, never, never shall be slave. Nga ngino myero bed slave. Ma nyero wan dong watye gwenye pa, pa British. Na, watye gwenye pa British kobeni. The shot of the land. What do you mean by the shot of the land? Ma nyero gin tye ka laro ngom. Man wer ma British oilo ki bendera ki malo. Angeyo wer ni pien babana obedo lapwony ceminario. Ocako pwonyo an pud atye i ot kilaci acel aryo nongo angeyo wer ni. Jo mukene bene ngeyo mere. Ento nge ni wer ni eni en aye wer ma kiilo ki bendera pa British malo. Acholi myero onge. Me acel Acholi myero onge ni the first book was Europe learn about Africa. The second book dong ni we are not learning about. Kobedi eci tye ka destroying Atye ka miti ni dong gikweo kit mo marac ma mono okelo. Waromo bedo ki structure me loci, ento gin mo ma mono otimo myero giyek wun jo ma odong i lobo wuyeki ka waromo kwanye wakwany ineno ka kono wamito cito watum watum ento dano pe myero oye tum pien gin atima tye itye ka niang man lok man aloko about.